Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumih. Setelah itu, artinya setelah kita menggawi qabliyah zuhur, kerjakanlah sembahyang zuhur berjamaah, dan engkau kerjakan pula setelah itu sembahyang ba'diyah zuhur 2 rakaat. Nah, jadi anjuran-anjuran baik dalam Al-Quran ataupun sunnah baginda Nabi, sembahyang 5 waktu itu berjamaah. Di Al-Quran, aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Surah Al-Baqarah. Dirikan oleh kalian akan sembahyang, wa atuz zakata, dan bayar oleh kalian akan zakat, warka'u ma'ar raki'in. Tafsir Jalalain, sallu ma'al musallin, sembahyanglah kalian bersama orang-orang yang sembahyang, bersama beimbai berjemaah maksudnya. Kenapa di Quran itu perintah atau anjuran sembahyang berjemaah itu kalimatnya warka'u ma'ar raki'in? Kan waqimus shalah wa atuz zakah warka'u ma'ar raki'in. Ruku'lah kalian bersama orang yang ruku'. Tafsir Jalalain, sallu ma'al musallin, sembahyanglah kalian bersama orang yang sembahyang. Nah, itu isyarat kepada hukum fikih bahwa sembahyang berjamaah itu nang diitibar dapat kadanya rakaat bersama imam itu di ruku'. Bila kita sempat ruku' dan tumakninah bersama imam, maka kita dapat sarakaat. Nah, ini perlu juga diketahui, banyak orang-orang yang di kampung itu nang kada mengerti masalah sembahyang berjamaah nih. Tuhuk sudah artinya nang umur sudah tua, kada mengerti aja masih masalah sembahyang berjamaah. Datang ke masjid, datang ke langgar, Allahu Akbar. Imam rukuk, nah tetap membaca Fatihah. Imam i'tidal, hanya sidin rukuk. Kada sadar tuh kada dapat rakaat bersama imam tuh kada dapat ini. Itu banyak nih tuh. Seharusnya dalam hukum fikih, bila kita datang ke langgar ke masjid, Allahu Akbar, imam rukuk, kita rukuk juga. Bila kita sempat rukuk bersama imam, sempat tumakninah, maka kita dapat sarakaat. Walaupun kita kada membaca Fatihah. Walaupun kita kada sempat membaca Fatihah, apalagi surah yang lain. Fatihah aja kada sempat, asal rukuk sempat lawan imam, dapat sarakaat. Ini kadang-kadang ulun seorang melihat dengan mata kepala seorang, Allahu Akbar. Imam sudah i'tidal, nanti datang Allahu Akbar aja. Nah, rukuk menyasah imam. Kada ditambali, kada begitu salam, kada dihitung, kada. Berarti kada sah karena jahil tadi. Bila kada sah sembahyangnya itu karena kekurangan rakaat itu kada sah sembahyangnya. Ini bagi lelakian yang utama nih, yang dianjurkan sembahyang berjamaah nih.
mengaji bujur-bujur masalah sembahyang berjamaah. Karena berkahnya luar biasa sembahyang berjamaah nih. Bebinian bang, afdalnya di rumah. Sebagaimana Rasulullah, bini-bini Sidin, Aisyah, Hafsah, Saudah, Safiyah, 9 bini Sidin di rumah aja. Sidinnya kalanggar ke masjid. Bebinian tuh afdalnya di rumah. Laki disuruh ke masjid. Laki disuruh kalanggar. Jadi lelaki ini penting benar mengaji ilmu tentang ibadat nih, nang masalah sembahyang nih nah, masalah beimaman, masalah jadi imam jadi makmum. Bahkan ada kitab kandalnya 2 kali lipat pada dalail nih. Al-Qaulut Tam fi ahkamil imam fi ahkamil ma'mum wal imam. Kandal pada ini 2 kali lipat yang membahas hanya masalah sembahyang berjamaah. Al-Qaulut Tam fi ahkamil ma'mum wal imam. 2 kali lipat kandalnya pada ini. Nang dibahas masalah jadi imam jadi makmum. Kita kan usah nang terlalu rinci menjelaskan, kita nang nyata aja dulu masalah sampat kadenya dapat sarakaat ini di ruku aja sudah banyak nang lumbus. Nah, datang ke masjid Allahu Akbar aja. Imam ruku tetap membaca Fatihah. Tetap membaca Fatihah. Begitu imam i'tidal hanya seorang ruku sudah kada dapat sarakaat bersama imam sudah nita. 1. Kadang-kadang ada justru datang imam nih hartan rokok seorang Allahu Akbar. Seorang rokok imam, seorang turun rokok imam i'tidal, berarti kita ini kada sampat tumakninah bersama imam. Jangan dihitung juga rakaatnya itu jangan dihitung. Tetap aja ikuti imam, itu dapat pahala kita i'tidal bersama imam, sujud bersama imam. Tetap tuh dapat pahala nih tuh. Tapi rakaatnya jangan dihitung. Rakaat jangan dihitung karena kenapa? Maka aku aja i'tidal lawan imam, sujud bersama imam. Bujur tapi ruku kada sempat tumakninah bersama imam. Jadi nang dapat sarakaat itu bila kita Allahu Akbar ruku sempat begana tumakninah nih, kita rukuk imam rukuk sarakaat itu dapat. Bila kita turun kita Allahu Akbar, kita datang terlambat nih Allahu Akbar turun kita turun kita masih bergerak ada tumakninah ngarannya. Tumakninah ini diam, sendi-sendi kita diam. Ada nih kita masih bergerak turun ke rukuk, imam bangkit i'tidal sudah kada dapat sarakaat enggak? Sudah kada dapat sarakaat. Nah, itu harus diperhatikan itu. Jadi di Quran aja perintah waqimus shalah wa atuz zakah warka'u ma'ar raki'in ay sallu ma'al musallin. Sembahyanglah kalian bersama orang yang sembahyang. Itu perintah di Quran. Hadis Nabi bang, Nabi mengatakan salatul jamaah afdalu min salatil fadhi bisab'in wa ishrina darajah. Sembahyang berjamaah itu lebih afdal daripada sembahyang saurangan dengan 27 derajat. Di hadis lain Nabi mengatakan, ujar Nabi, aku nih kepingin, tapi karena kada perintah Tuhan, aku jadi Nabi kepingin benar, saikung kusur jadi imam, saikung kusur jadi imam, menggantikan aku jadi imam nah. Ku datangi rumah-rumah sahabatku nang kada sembahyang berjamaah itu, ku bakar rumah mereka tu je Nabi. Sampai tak suara kayak itu Nabi.
dalam kitab Al-Kabair itu ada. Sampai taswaraka itu Nabi jaku ujar Nabi, aku nih kepingin nah. Laqad hamamtu an amura, aku nih sungguh kepingin nah menyuruh orang jadi imam, menggantikan aku. Kemudian aku datang di Nabi ke rumah orang-orang yang kada berjemaah sembahyang itu, ku bakar rumah mereka, ku bakar. Ada keinginan timbul di hati Nabi seperti itu. Daripada pentingnya sembahyang berjemaah nih. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Dalam sembahyang berjemaah ini ada beberapa keutamaan. Di antaranya keutamaan sembahyang berjemaah, keutamaannya apa? Ada jaminan diterima Tuhan orang yang sembahyang berjemaah itu. Orang yang sembahyang berjemaah itu ada jaminan sembahyang yang dikerjakannya itu diterima Tuhan. Dalam sebuah riwayat Allah Subhanahu wa taala itu memandang setiap orang-orang yang melaksanakan berjamaah itu pertama-tama dipandang Tuhan hati si imam. Bila hati imam itu baik, khusyuk, maka berkat si imam itulah sembahyang berjamaah barataan itu diterima. Berkat si imam. Berarti baik kita mencari imam itu nang adil, nang saleh. Karena ini termasuk faktor yang sangat berpengaruh dengan diterima kadanya sembahyang kita. Saikung imam aja khusyuk, salanggaran sampai segitan diterima. Bila imamnya kada khusyuk, Allah periksa hati makmum. Allah periksa. Ada saikung aja nang khusyuk, salanggaran sama segitan diterima, termasuk sembahyang si imam. Bila imamnya kada khusyuk, makmumnya kada khusyuk, samuaan mahayabang pikiran, maka berkat berjamaah Allah terima sembahyang itu. An jamaahnya pulang Allah pandang. Jamaahnya Allah pandang. Rasulullah mengatakan, yadullah ma'al jamaah. Tangan Allah bersama jamaah. Napa maksud tangan? Allah mustahil bertangan. Laisa kamitslihi syai'. Kada sama lawan yang baharu. Maksud Allah bertangan itu napa? Dengan tangan kita menerima, dengan tangan kita memberi. Nah, ketika ada jemaah, maka Allah akan menerima apa yang dikerjakan dari jemaah, dari kaum muslimin itu. Dan apa-apa yang dikerjakan oleh jemaah kaum muslimin itu, Allah akan menganugerahi, memberi pahala. Nah, itu maksud tangan itu. Dengan tangan menerima, diterima Allah ibadah orang yang berjemaah itu. Dengan tangan kita memberi, lawan tangan kalau memberi, mau lawan betis. Nah, dengan tangan kita memberi, artinya Allah akan memberi anugerah kepada orang-orang yang berjemaah itu. Jadi pertama ada jaminan diterima orang semua yang berjemaah itu, walaupun kada khusyuk. Imam kada khusyuk, makmum kada khusyuk, berkat jemaahnya tadi. Karena itu niat berjemaah itu sah dengan jamaatan. Kalau imaman makmuman, misalnya usalli fardhu zuhri arba rakaatin imaman lillahi ta'ala, itu imamnya aja. Usalli fardhu zuhri arba rakaatin makmuman, itu makmum aja. Tapi kalau jamaatan, itu boleh imam, boleh makmum.
Usalli fardhu dzuhri 4 rakaatin jama'atan lillahi ta'ala. Aku sembahyang fardhu zuhur 4 rakaat berjamaah karena Allah. Itu imam boleh, makmum boleh. Kalau imaman si imam aja, kalau makmuman makmum aja. Kalau jamaatan imam boleh, makmum boleh. Kalau pandangan secara sufi, secara tasawuf paling baik jamaatan. Lebih baik jamaatan secara tasawuf karena jamaatan itu melebur jadi satu. Kadang yang jadi imam, nih aku imam lah. Bahkan imam bisa berharap dengan berkat jemaahku ini mudahan sembahyangku diterima. Nah, secara pandangan tasawuf baik jemaatan. Kecuali, ini harus tahu, kecuali sembahyang Jumat, maka yang bagi imam wajib imaman. Karena sembahyang berjamaah itu wajib berjamaah. Bila berjamaah harus ada imamnya. Jadi kalau sembahyang berjamaah Jumat. Kalau lain pada Jumat jamaatan aja, imam kah, makmum kah. Tapi kalau sembahyang Jumat nang jadi imam mesti imaman. Jadi imam karena hukum sembahyang berjamaah di sembahyang Jumat hukumnya wajib. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Rasulullah mengatakan, "Man arada ayyalqallaha ghadan muslima falyuhafiz ala salatil jamaah," atau kama qala Rasul. Siapa hendak bertemu Allah, siapa hendak berdapat Allah, siapa hendak menemui Allah muslimah hal keadaan Islam. Siapa hendak berdapat Allah dalam keadaan Islam, artinya matinya husnul khatimah, matinya itu dalam keadaan beriman, dalam keadaan Islam. Ujar Nabi, fal yuhafiz ala salatil jamaah, jaga sembahyang berjamaah. Jaga sembahyang berjamaah. Jadi orang yang menjaga sembahyang berjamaah itu ada jaminan dari Nabi matinya cagaran Islam. Matinya beriman, matinya husnul khatimah. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Para wali-wali Allah itu mereka itu adalah orang-orang yang mutabaah lawan Nabi, yang selalu mengikuti baginda Nabi. Dan Nabi itu sidin selalu sembahyang berjamaah. Dalam riwayat itu kada pernah Nabi itu sembahyang saurangan, kada pernah. Hatta di waktu perang. Di waktu perang tetap sembahyang berjamaah. Bayangkan dengan cara sembahyang syiddatil khauf. Ada caranya dalam fikih itu sembahyang ketika kondisi perang itu tetap berjamaah. Bawang akan itu. Haratan garing. Rasulullah tetap berjamaah sembahyang sampai tapair betisidin. Sampai tapair betisidin di apa-apa wali Fadl dan Usamah. Satu riwayat mengatakan bila Fadl dan Usamah. Nah, mamapah Nabi ke masjid betis kada kau lagi berjalan. Betis kada kau berjalan di papah kiri kanan nah. Betis bepair Nabi tetap sembahyang berjamaah. Mun kaya kita gagah berjalan garing nang hanya salismaan parai kalanggar. Garing, napa garing kada kau kalanggar? Jeriji sakit.
yaitu parai kelanggar ke masjid. Nabi bepair betis tetap berjemaah. Bepair tetap berjemaah. Mun kaya kita nenek jauh benar kalau lawan sunnah. Jauh benar lawan sunnah. Maka ujar Nabi, man ahya sunnati kana ma'i fil jannah. Siapa menghidupkan sunnahku bersama aku di surga. Bersama aku di surga. Kita tulak kelanggar ke masjid berjemaah, niat menghidupkan sunnah bersama Nabi, kena di surga, janji sidin. Jadi bini nang sayang lawan laki, suruh laki kelanggar. Gerak laki nang guring. Hai kakanda sayang. Nah, bangun kelanggar ke masjid pian itu. Jangan dilihatkan laki mengaruh. Nabi mendoakan lagi, jangan Nabi Allah merahmati, Allah sayang lawan sepasang suami istri. Bila nang laki guring, nang bini manggerak. Bangun kakanda sayang. Nah, digarak. Bila kada bangun, janabi dipercikinya lawan banyu. Sak asal bangun laki nih dikipiki lawan banyu. Maka lakinya berbuat, terima kasih sayangku. Nah, itu. Berbuat laki, tulah kalanggar, tulah ke masjid. Karena bila nang bini juga digarak laki, lakinya hendak turun ke masjid kalanggar, digarak. Tadulu laki bangun. Nah, sayangku. Wah, itu kan. Bangun sembahyang. Lakinya kelanggar ke masjid, tapi dahulu menggerak bini dahulu. Bila kada hakun bini beput, kulir, jar lagi bininya, dikipikilan banyu. Itu dia Nabi disayangi Tuhan, rahimallah, Allah menyayangi itu lawan sepasang laki bini nang kaya itu. Allah sayangi, Allah rahmati, Allah cintai. Tapi diitihi jua pang cagaran perang dunia. Cagaran menyimbur lakinya nang pamamayan. Besusubuhan, bepecahan piring. Lakinya kada terima dikipiki banyu. Jadi diitihi jua. Dikipiki aja nah. Sekira bangun tapi lakinya hakun kada. Jangan pakai imbir menyimbur. Itu santri aja nih tuh. Dan jangan engkau sibuk setelah itu sehingga masuk waktu asar, melainkan dengan belajar ilmu atau menolong orang lain, atau membaca Al-Quran, atau mencari biaya hidup yang engkau gunakan untuk keperluan ibadatmu. Itu amalan sesudah zuhur, mahadang asar. Jisidin jangan bersibuk lagi kecuali ibadat saja, seperti menolongi orang lain, atau membaca Quran, atau mencari biaya hidup. Ayo buka toko, ayo ke pasar buka toko, tapi niatakan apa? Niatakan untuk mencari rezeki nang halal, untuk digunakan apa? Menopang ibadatku bila aku berrezeki nyaman, aku sagan menolongi orang, sagan umrah, sagan bahaji, sagan bersedekah. Itu makan niat becarin itu. Jangan tulak ke pasar becarin itu semata-mata hendak mengumpulkan duit. Saya kira banyak, nyaman, betutukar baju nang harat. Ibarat lelakian nukar tapi bihais. Ibarat bebinian nukar sesesa. Nah, ibarat nang bebinian sekira muhamang kono nukar napa sun clear kah? Hah? Napa teh?
Oh, senker ya. Oh, senker. Tahu benar nih sudah memakai kah? Mencari duit nyaman aku nukar senker. Oh. Sagan aduh hai. Besenker sagan apa? Nah, nukar oh nyaman putih mangkunong. Sakira lalat tedangsar bila kamu hako. Kayak itu kah? Amun niat bebunga-bungas sagan laki baik aja. Tapi amun bebunga-bunga sagan tulak ka panganten, sagan diitihi lalakian lain, jadi dosa itu. Jadi dosa. Jadi bujur-bujur biniana bila anak bebunga-bungas tu niatakan yang baik. Niatakan yang bujur. Jangan maagaki laki orang aja. Handak putih, besinker. Ada nang murah lagi, banyu panas simbur ke muha. Betah kada putih. Kemudian sebelum sembahyang asar hendaklah engkau kerjakan sunnah qabliyah asar 4 rakaat sebelum sembahyang asar. Allahu a'lam. Para jemaah sekalian, insyaallah hari Ahad ini kita kedatangan tamu yaitu yang mulia Al-Habib Abdul Qadir Al-Jilani bin Al-Habib Muhammad Mahdi Asy-Syadzili. Beliau itu merupakan anak kemenakan daripada Sultanul Ulama, artinya raja para ulama sedunia, gelar tuh, yaitu Al-Habib Salim bin Abdullah Syadzili dari kota Tarim, Hadramaut. Jadi insyaallah pada hari Ahad ini beliau insyaallah datang ke majelis kita. Dan sekali lagi diingatkan bahwasanya haul daripada daripada guru kita, Abah Guru Sekumpul, insyaallah kita laksanakan pada hari Senin tanggal 27 Rajab. Itu merupakan puncak acara. Adapun mulai acara haul kita nih kena perayaan Isra Mi'raj sekaligus haul Imam Syafi'i dan haul Abah Guru Sekumpul sudah dimulai mulai hari Jumat. Sudah dimulai Jumat, kita sudah haul Abah Guru Sekumpul hari Jumat, malam Ahad, kemudian puncaknya karena malam Senin. Malam Senin itu nang zikiran kita jam 10 kita undur ke malam Senin. Insyaallah persiapan nasi bungkus itu kurang lebih 7 ribuan. Insyaallah persiapan nasi 7.000. Jadi jemaah zikir kita sekitar 3.500-an yang terdaftar, tambah santri 2,5. Jadi tambah wali-wali santri kena diundang jadi sekitar 4.000. Nah disalahkan mau undang jadi 3.000 lagi nasi lebihan. Amun santri memakan gede tahan nya keberitaan itu. Jadi silakan para jemaah mau undang besaruan lawan jiran tetangga, orang kampung dan keluarga silahkan, karena persiapan kita itu sekitar 7.000. Dan insyaallah apa artinya nang Aden ini kan insyaallah itu sekitar 2 ikung sapi lah kita ada kena.
saikong sapi sumbangan dari jamaah desa Layap Seberang, kemudian saikong sapi, insya Allah kita dapat bantuan dari Bapak Bupati Balangan. Jadi sisanya itu hintalo aja lagi. Al-Fatihah.